Halo, shalom, selamat pagi, siang, sore, malam untuk siapa pun yang nonton ini. Pagi, siang, sore, malam, apa kabar hari ini? By the way, ini beta lagi makan smoothie. Katong baru pulang gereja dan belum masak, tentu saja. Terus kebetulan ada buah naga dan pisang. Jadilah beta bikin smoothie ini dan pakein ini granola dari Isbal Cashews di sini. Endulita Manjolini, saudara-saudara. Jadi ya, beta mau cerita. Jadi kan McD baru buka di Ambon tuh, kan. Terus pembukanya tanggal 25 kemarin. 24, 25? Pokoknya barulah berapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu, 3 hari yang lalu. 24 atau 25 begitu. Terus kan, biasalah tempat baru, rame begitu. Orang-orang antusias sekali untuk datang di McD lalu mau menikmati makanan di sana. Dan antriannya sangat panjang, saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan. Antrian paling panjang. Beta pi kantor jam 9 lewat itu saja. Biasanya di muka SMP 6 di bawah tuh agak sedikit macet karena, apa, anak-anak menyeberang, jemputan orang tua begitu, lalu anak-anak kalau pulang dong menyeberang pi sabla lalu naik mobil, naik motor gitu. Jadi memang biasanya agak berhenti di situ sadiki. Nah, kemarin itu katong berhenti di situ, katong agak lama di situ lai gara-gara, bukan karena anak-anak macet. Karena drive thru McD, astaga naga. Drive thru McD itu su panjang skali. Jadilah macet. Dan beta rasa ya sudahlah sih, nggak apa-apa lah ya. Di mana-mana kalau ada tempat baru, begitulah. Orang-orang antusias untuk datang dan mencoba. Yang seng enak tuh, ketika, well, ketika orang-orang upload di TikTok, lalu orang-orang di luar Ambon dong bilang begini, "Ih, katong yang di luar Ambon, katong yang di Jakarta, katong yang di mana-mana tuh, biasa sa lia McD." Orang-orang, beta mau bilang, kamong tuh kalo untung di sana saja lalu kamong su lia itu samua. Tadi kalo kamong hidup di sini, lalu ada barang baru begitu, kamong juga akan pi iko antri, jang sabarang, he. So-soan, ih, katong biasa saja, biasa saja. Awal-awal Sevel buka tuh, banyak juga antri, padahal ya sama kayak Indomaret juga. Awal-awal Upnormal buka di sana tuh, waiting list panjang. Ya jang heboh deh. Kan barang-barang baru biasa begitu sudah. Katong kan pengen mencoba, jadi ya sudah, katong pigi antri, iko antri. Kalo seng, ini seng usah bicara panjang lebar ya, kamong kalo di sini baru dapa lia barang baru kaya begitu jua pasti akan pi antri samua. Songong. Maksudnya, dong pi antri juga dong pake dong pung tenaga sendiri, uang sandiri, ada seng baku bantu par kasi kekuatan par dong kasi antri, seng baku bantu par beli makanan par dorang kong orang-orang di luar, yang paling di luar sana tuh, biasa saja, biasa. Beta juga pernah hidup di luar sana. Dan tahu bagaimana orang-orang di luar sana juga, kalau ada kafe yang baru, dorang ikut ngantri, masuk waiting list segala macam. Bahkan jangan kafe baru deh, ke resto atau kafe manapun deh, kadang juga waiting listnya panjang. Jadi jangan suka heboh-heboh. Alah, lia begitu katong biasa sa. Iyalah, kamong su biasa lah, orang tiap hari kamong akang di sana samua ada. Kamong biasa, karena akang su ada sebelum kamong ada. Kamong yang baru-baru pi merantau tuh, datang lai akang su ada di mana-mana, jadi kamong seng kaget. Di sini kan baru satu. Ya, kalau orang-orangnya antusias dan kamong pung kata-kata kaget kayak gitu, bilang orang-orang kaget lia barang baru gitu, ya sudah, bodo amat. Kamong juga kalau di sini kaget kok. Songong. Serius deh, beta kesal deng orang-orang yang paling di luar sana tuh. Beta juga ikut ngantri kok. Karena itu beta pung makanan kesukaan. Tapi beta ngantrinya su malam, supaya seng panjang begitu, seng panjang antriannya begitu, seng banya orang. Baru tadi malam beta pigi antri, tapi di drive thru-nya, jadi ya seng turun juga gitu. Dah, itu aja beta mau menyampaikan beta pung kekesalan terhadap orang-orang di luar sana itu yang sok banget. Tapi ini enak ya. Ini pakai buah naga dan pisang. Buah naga kayaknya satu buah deh. Seng, setengah. Pisang dua. Ambon lagi cerah-cerahnya, saudara. Lihatlah panas ini, enak sekali. Buat apa? Buat bacuci dan bajumur. Untungnya kamareng tu katong su bacuci, su bajumur skali, seng ada pakeang kotor lai. Jadi hari ini tidak ada cuci-mencuci baju. Yang ada cuma mencuci piring-piring di blakang. By the way, selamat memasuki minggu Advent kelima. Kok minggu Advent, Deviana? Minggu sengsara. Selamat memasuki minggu sengsara kelima. Dan ini minggu sukacita. Jadi selamat bersukacita. Bukan hanya di minggu ini, tapi minggu-minggu yang akan datang, minggu-minggu sebelumnya bersukacitalah. Walaupun pasti ada yang sedang berduka, kehilangan orang-orang terkasih, kehilangan apa saja bentuknya, entah itu manusia, entah barang. Berduka secukupnya, lalu bersyukur for Tuhan. Oke? Beta bijak sekali kan? By the way, di Ambon tuh lagi musim durian, musim buah. Musim durian, musim gandaria lagi banyak-banyaknya. Karena beta bukan tipe orang yang bisa makan buah-buah itu. Maksudnya beta makan, apalagi gandaria sih beta makan, durian beta seng makan sama skali. Gandaria makan, cuman ya satu itu su paling, satu itu pun kalo satu habis itu beta su paling kuat sudah. Mar durian ini beta paling seng bisa makan durian. Seng tau. Katanya sih enak sekali. Tapi kayak akang di ujung lidah tuh su seng, iya. Tapi, beta mau menantang diri sendiri untuk makan durian. Jadi sore-sore, beta akan pigi membeli durian dan makan. Le, dong bilang enak skali. Cuma kaya, ih, akang baru dapa cium sa su. Enak, katanya. Cuman, ih, kaya bagemana? Cuma ya sudah, nanti beta sabantar ada mau pigi mencoba. Panas-panas bagini dong, pigi pante boleh. Mandi di pante. Tapi paling enak tu mandi di pante par jam-jam 6 sore. Wih. Itu paling sangat enak. Alhamdulillah. So, hai. Ini to, beta ada tunggu Mita di rumah sakitnya. Beta jemput dia karna seperti yang beta sampaikan kepada saudara-saudari kita sebangsa dan setanah air. Bentar, pake lipstik dulu. Katong tuh mau pigi makan durian. Beta seng sempat record kemarin karena kemarin tuh seng pi mana-mana, hujan, saudara. Jadi seng ada biking apa-apa lai selain tidur. Jadi rencananya hari ini tanggal berapa hari ini? Pokoknya ini hari Senin deh. 28 ya, hari ini tanggal 28. 28 Maret. Kita mau pergi mencari durian. Gitu. Tapi mi teke dari tadi dapa telpon. Telpon, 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 seng jawab. Tahukah Anda tempat durian, makan durian yang enak? Biasanya tuh di sekeliling Ambon, Jakarta lagi. Sekeliling Ambon tuh orang jualan durian, tapi sore-sore. Ini sekarang baru jam 3 lewat. Ya, seng kelihatan, betul maksudnya, tapi seng kelihatan. Sekarang baru jam 3 lewat dan belum ada orang yang menjajakan dia punya durian di pinggir-pinggir jalan. Biasanya tuh rame di pinggir jalan. Begitu. Jadi coba nanti kita ke arah-arah Wayame sana. Biasa tuh di Wayame di akang pung apa tuh, pasar tuh rame gitu. Begitu. Tapi ini telpon Mita seng jawab-jawab dari tadi. Beta su di rumah sakit padahal. Dah, nanti kalo katong su jalan baru beta kas tau. Jadi atau tidaknya nanti baru beta kasi tau lagi, oke? By the way, beta pung ombrean lipstick bagus kan? Ada satpam, apakah saya harus menanyakan satpam? Tuh, di belakang sana tuh. Seng kelihatan lah pokoknya tuh. Di belakang-belakang ini, apa namanya, hanger paling banyak karena beta pung pakeang-pakeang semua beta taruh. Itu, lihatlah lipstick aku. Ini kenapa dia blur ya? Bentar. Hey, so, so. Sama aja. Aduh, poro su saki lai. Hei, banya lama Viana e. Udah, tunggu beta telpon dia dulu. Oke, Mi Teke sudah datang. Mari kita pergi. Bet su dapa lia e. Apa? Yang pohon jatuh tuh. Kenapa dia? Dia pung apa yang patah? Bukan. Yang videonya? Video yang dari dalam kafenya. Bagaimana? Kenapa? Apa jatuh to? Akang jatuh, tumbang. Kasiang. Ada angkot lewat, terus ada ini yang lewat, ih, langsung pas dong lewat begitu. Motor kah? Dia deng motor to? Motor kayaknya. Barang apa su bagini skali? Bagini, angin tiup langsung rubuh skali. Barang basar ini. Dijauhkan lah. Bapa ada pigi di mana ka? Ana orang pung wisuda. Antua pung tamang pung ana wisuda. Sebelah mana? Di yang tampa itu tuh. Putar bale berarti? Iya, begini. Kayak katong jalan pulang. Yang pas di depan-depan. Bapa su bisa beli ka? Su bisa. Berapa satu? Baru satu. Yang kacil berapa? Sana, sana. Yang di muka yang su tanding itu berapa? Ini 4,50. Yang itu? Yang ini 3,50. Kalau per buah sa berapa per buah? Baru satu buah. Satu buah 12,5. Apa? 15. 15 kan 20. Satu buah 20. Nih, durian su ada, beta mau makan satu, beta mau coba makan satu. Sabar, sabar, dong ada masih pilih. Mas, durian mantega. Bukan durian mentega. Kalau pilih boleh. Pilih. Aduh lah, katong pilih kan. Katong pilih yang mana? Tapi seng terlalu kayak kuning kayak mantega. Oh. Punya. Apa lia yang paling, yang enak kayak apa, kan pilih jua. Jangan yang kacil talalu lai. Ya, fokus dulu nih, fokus. Yang kecil tuh yang besar mah. Abang pilih sudah. Bukan durian mentega. Ini bukan durian mentega. Ini muka nih kapa? Itu. Ini. Si kuning itu, eh? Itu kuning itu, itu. Iya, itu dah. Iya, itu dah. Ini. Itu. Ini kaka. Contoh sa. Adi. Ah, itu sudah. Di luar sa. Ah, itu sudah. Yang kering ya, itu sudah. Yang kering. Oh, iya, begitu. Berapa buah? Satu, satu, coba satu dulu. Satu berapa? Satu berapa? 20. Seng kurang lai, iyo. Satu kamari par 50, tiga. Tiga 50. Iyo, satu 20 sekali. Kalau itu apa, 50 itu? 15.000 satu sudah. Seng, tiga 50. Oh, tiga 50. Saya tuh kan cuma butuh satu saja. Coba, coba. Iya, itu sudah satu. Coba. Ini durian dari Saparua, dari akang pung adresnya Sirisori. Sirisori, dari. Saya bukan beli di mana, beli di muka MCM. Ini di MCM, depan MCM. Bapak kata mau makan. Oh. Tanya dulu baru. Di situ saja. Seng tau kuning tu apa ini? Mas, Bapak jangan buka semua. Jangan buka semua, Bapak. Yang kuning itu boleh. Tutup yang ini juga, Bapak. Tapi ini bukan orang punya, ini seng bisa makan di sini, ya. Orang pung warung. Orang pung warung, ya. Ya. Kenapa, Mas? Karena ini nih jalan, makanya ya sudah, seng ada tampa par makan, sana katong makan di sini jua. Dua, tiga. Makan jang rasa-rasa bagitu lai langsung. Mama. Kaka jang rasa-rasa bagitu. Ayo. Mari kita makan, karena ini saya baru pertama kali makan. Jangan cium. Enak, paling enak. Manis, enak. Mama ada bilang tutup hidung, tutup hidung. Enak skali, kaka. Makang paleng banya, makang banya. Enak tuh, manis. Manis, enak. Cuman akang di dalam enak, cuman akang kalo sa maso di dalam tuh tar enak. Seng, akang manis. Coba. Enak. Dah. Tapi beli aku. Sabar, sabar. Stop, se makang lai. Mama e. Ih, mama, ih, yu. Ini kaka dia mo gila deng akang. Seng, sudah jua, Ma, seng ada, aer su abis. Coba satu lagi. Aer su abis, jang bikin beta munta tenga jalang, jang lai jua. Ma pulang sudah. Mi kaka dia menikmati skali. Ya sudah, Ma. Dah. Mulu bodo, dah. Dah. Dia su makang berapa biji tuh, he? Satu, dua, anam biji, mama e, Mita kan makang anam biji. Ih, biarlah, bukan masalah masih muda dan masih su tua ka, ih, barang. Bilang dong buka dong. Sudah jua, masih kaka pi bilang dong buka. Ada, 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 ada. Kuning enak, enak, enak sekali. Ih, dia su makang hampir satu buah abis. Apa? Ada dua mo. Masih ada satu lai, Ma. Buka lai. Ah, pegang ini. Hi, bisa berjuang bagini sa bagimana? Masih ka pegang itu? Ini enak. Dia su buka itu lai. Oh, nah. Bali, kalau ada manggis, bali lai supaya habis makan durian terus makan manggis. Supaya, ah, ini itu. Jatuh itu. Dia punya tanah su bajatuh dari sini. Antidotum. Habis makan durian, makan manggis. Mobil su badaki gampang to, jadi. Buka. Dong salah makan, dong harus makan dengan manggis. Apa? Makan apa yang deng manggis? Durian. Supaya? Supaya dia bisa menetralisir durian itu. Jelas, mama su dapa ilmu dari mana ini? Ih, bukan mama dapa dari mana-mana, cuma kamong cari buku itu, buku yang dia menjelaskan tentang durian dan manggis. Masalahnya seng ada musim manggis, sekarang ini lagi musim rambutan. Lagi rambutan. Apa, durian sebagai raja dan manggis sebagai ratu. Oh. Oh, ih. Sekuntur. Beta pung mulu bodoh, oke, fix. Ini sudah. Dia tuh, durian tuh ya, enak. Enak, manis, maksudnya kayak enak, tapi itu apa? Oh, iya. Udah, kita makan gorengan jua daripada durian ini. Durian pung teman. Kayak iyo, enak akang manis tuh. Pas dia masuk di ujung sini, manis. Tapi kalau su dalam, duh, Tuhan ya, aku su rasa bagaimana. Enak tapi ngapain juga pakai ini tadi? Mari kasih gorengan apa? Tahu, tahu bakso. Tahu bakso, bakso tahu goreng. Batagor boleh, seng ada batagor apa? Ada. Ada batagor, batagor. Nah, makan batagor aja lah. Durian itu, tanpa mengurangi rasa hormat terhadap orang-orang yang punya dusun durian di mana pun berada. Enak banget. Enak, Mita sama makan satu buah. Enak sekali, enak, manis, cuma itu tadi. Tadi mau bilang, durian. Pusing langsung apa? So, ini su sampe di rumah dan, oke. Untuk duriannya pertama dan terakhir kali beta coba tadi, dan beta seng mau coba lagi karena dia enak, tapi di ujung sini sa, di dalam su seng enak lagi. Gitu. Terima kasih sudah nonton video ini, sampai ketemu di video-video berikutnya. Tuhan pelihara, bye.